Wakil Wali Kota Banjarmasin dalam sambutannya wayah konferensi cabang Nahdlatul Ulama menyinggung PCNU Banjarmasin nang belum memiliki kantor. PCNU Banjarmasin diminta untuk mengusulkannya ke pemerintah kota agar nantinya bisa dimasukkan ke dalam anggaran tahun 2019. Wakil Wali Kota Banjarmasin Hermansyah dalam sambutannya wayah konferensi cabang Nahdlatul Ulama Banjarmasin masa khidmat 2019-2024 digelar di Aula Kayuh Baimbai Balai Kota Banjarmasin, baisukan Minggu 20 Oktober 2019, sempat menyinggung PCNU Banjarmasin nang belum memiliki kantor, sehingga diharapkan pengurus nang baru nanti dapat mengusulkannya ke pemerintah kota agar nantinya bisa dimasukkan dalam anggaran daerah. Wakil Wali Kota Banjarmasin Hermansyah wayah ditakuni Prima TV memadahakan, pemerintah mempunyai kewajiban membina organisasi kemasyarakatan, sehingga apapun kebutuhan yang diperlukan oleh organisasi tersebut, maka pemerintah wajib memfasilitasinya termasuk PCNU Banjarmasin. Sehingga Hermansyah pun meminta PCNU Banjarmasin untuk mengajukannya agar nantinya bisa dimasukkan ke dalam anggaran tahun 2019 ini. Politisi PDI Perjuangan ini pun berjanji akan memperjuangkannya agar ke depannya PCNU Banjarmasin memiliki kantor supaya organisasi ini bisa menjalankan fungsinya dengan baik. Selanjutnya, kemudian kita juga berharap nanti sinergi ini terus berkelanjutan terus. Nah, momentum Konfercab ini kan memilih kepengurusan baru nih. Nah, apapun yang dihasilkan nanti, salah satunya adalah nanti keberadaan kantor NU Kota Banjarmasin. Nah, ini kan nanti bisa mengajukan kepada pemerintah Kota Banjarmasin, paling minimal kantor itu kan diberikanlah sewa untuk menyewa supaya organisasi ini bisa berjalan gitu. Nah, kemudian juga kita berharap dari segi apa namanya sinergi apapun kesulitan-kesulitan pemerintah ini dalam hal khusus bidang keagamaan kan bisa kerja sama lah sinergi antara organisasi NU ini untuk bagaimana memberikan pengayoman, memberikan pelatihan segala macam yang bidang-bidang keahliannya NU ini bisa dikerjasamakan. Anggota DPRD Banjarmasin Arufah Arif nang jua Ketua Konferensi Cabang Nahdlatul Ulama Banjarmasin menyambut baik adanya usulan dari Wakil Wali Kota agar PCNU Banjarmasin memiliki kantor sendiri. Pengusulan itu diharapkan disesuaikan dengan aturan nang berlaku. Arufah Arif berjanji akan mendukung wan memperjuangkannya dalam pembahasan anggaran di DPRD Banjarmasin. Misalnya pemerintah kota ingin membantu baik kantor ataupun anggaran ya, tentu yang pertama ini sesuai dengan aturan yang berlaku ya kan. Nah, tentu di situ konteksnya juga terkait dengan di pembahasan anggaran. Nah, jadi yang kita tahu dari NU Kota Banjarmasin pun sudah memasukkan apa itu proposal untuk kegiatan program kegiatan dari NU sendiri di tahun 2020 ya, yang mana sudah masuk di KUAPPS. Kita juga kemarin sudah ada membahas itu. Nah, tentunya di pembahasan anggaran yang sebentar lagi dilaksanakan ini kan, nah ini akan difinalisasi nanti di anggaran murni. Nah, apakah di sana kita juga belum lihat di dalam itu apakah ada kantor atau apa, saya juga kurang paham. Tapi yang pasti nama itu wakil wali kota kan itu sangat apa itu sangat mendukung dengan untuk kebesaran NU di Kota Banjarmasin.